Võidut olid ja kindel ära oma finishisse ja tead olemas tagasi, ta palju anna. Peeter Tarvis, Eesti meisteri 2024. aastal, palju õnne! Aitäh, mis siin ikka, aitäh! Oled vist päris rahul, et selline võit nüüd sinimustvarge selg seljas, et mis võiks parem olla? Ei mõjugi, aga miski ei saagi parem olla. Ma tükka aega möödas viimasest üldse maratoni võidust ja tundub, et nendel eestikatel ikka suudan realiseerida tavaliselt. Olgu siin oli päris mitu sellest meest puudu ka, kes muidu oleks kindlasti konkurentsimises mõttes ilmselt must tugamad ka olnud, et Bruus ja Vaidem oli ka puudu ja põhjalt Pajur ka, eks, kes on tänavu põhjalt kõik võitnud, kui ta kohal on. Aga ega mina ei saanud neid käskida tulla, et täna olin mina parim ja nii oli. Peeter, aga olgem ausad, tänasel aastal või tänavusel aastal oled ju liikunud hästi, et ikkagi poodiumile oled jõudnud ja ikkagi sõidud on ju tulnud kenasti välja, et see kindlasti on teenitud võit ja teenitud pingutus, et räägi, kuidas tänane sõit üldiselt oli, et neljak kesi ju päris pikalt koos sõitsite, et kus maal siis teistele meestele selga näitasid? Jah, sõitsime koos, et siis oli, sõitsime sõike üsna mõõdukas tempos, et nagu raske ei olnud. Siis tuli üks see pikem singel, kus mul oli mõte, et sinna esimesena peale minna, aga taga ma kuulsin, et vist kivistik ja mesi panid äkki lengsud oma vahel kokku või midagi, sõikas mingi ragin käis ja siis keegi, ma arvan, et kivistik vist kukkus, et ma tagasi ei vaadanud, aga ma kuulsin mingi raginat ja siis nii nagu plaanisin, nii ma seal hoogu peale andsin, et ja siis vist jõerel mu taga, kellegil juurika peal libises äkki ratas alt ära, et ma kuulsin veel sõikest väikest nagu sõiduviga selja taga. Ma hoidsin ikka veel peal ja siis panin nii kuidas jaksasin. Siis kui jõudsime singlilt välja, siis oli selline vahe sees, et ei näinud taga enam kedagi, siis lihtsalt hoidsin peal ja niimoodi suutsin lõpuni. Tundub, et täna singlid sind soosisid ja olid õigel ajal õiges kohas igal juhul. Jah, tundub nii, jah, et eks oli hea päev, et arvestades seda, et mul siin nädala sees oli alles väike kõhuhaigus, et siis ma tegelikult selliste väga suurte lootustega ei tulnudki täna, et aga võt läks hästi. Igal juhul Peeter Tarvis palju õnne ja jõudu jaksu. Aitäh. No nii, aplausi palume siis meie võitjatele.